Исламан пачхьалкх олучу тобанан декъашхошца уьйраш латтон пхи стаг лаьцна Истамбулехь. Царна юкъахь ю Оьрсийчоьнан федералан миграцин сервисан Нохчийчуьрчу урхаллан хиллачу куьйгалхочун йоӀ Дудуркаева Седа а, Исламан пачхьалкх тобанан тӀеман хьалханчех хиллачу Батирашвили Тарханан ши кӀант. Дейли Сабахь газето бинчу хаамца, нохчий лаьцна хилла кху беттан 4-чу дийнахь, амма Ӏедалша официалан хаам бина цунах лаьцна еарин дийнахь. Оьрсийн, туркойн лицей схьайоьллур ю Соьлжа-ГӀалахь. Цу хьокъехь сацам бина Туркойчоьнан президентан Эрдоган Реджепан хьехамча Тюркмен-Огли Айше коьртехь йолчу туркойн делегацино Нохчийчохь шен визит дӀахьош. Иза чекхъяьккхинчу кегийрхойн аьтто хир бу кхидӀа деша Туркойчоьнан университеташкахь а, колледжашкахь а. Нохчийчуьра студенташа иза дийр ду мехаза. ГӀирмехь Керчь-гӀаларчу номер 2 йолчу колонехь хан токхучу 70 сов тутмакхо латкъам бина администрацин белхалоша шайна етта аьлла. Цара дийцарехь, чубоьхкинчарна ницкъ бо видеокамераш йоцчу чоьнаш чу а буьгуш. Шемарчу президентан Асад Башаран тӀеман ницкъаш дӀалоцуш ю Израило Ӏуналла деш йолчу Голанан лакхенашца Ӏуьллу территори. Кунайтра провинцера и меттигаш гӀаттамхойн карахь яра масийтта шарахь. Малхбузерчу хаамийн гӀирсаша дийцарехь, Оьрсийчоьнан эскаран векалша юкъарло лелош барт бина цу кӀоштахь герз деттар сацо. Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира Хельсинкехь кху беттан 16-чу дийнахь Американ президенте Трамп Дональде аьлла хилла, Донецкан, Луганскан халкъ волчу республикашкахь референдум ян езар дуьненан юкъаралло Ӏуналла а деш аьлла. Трампа дехар дина хилла Путине цхьаьнакхетаран жамӀаш деш, цуьнах лаьцна ма хьахадахьара, шена ойла ян хан оьшу аьлла.